Yay! Ariwo! Yay! Owó fẹ́rẹ̀! Ẹdúró kẹ́wò kí ti yín ọ̀tá kẹ́sòfò dànù. Yay! Ta ló nà mí? Ta lè bá mi ṣojú mi? Ojú rẹ̀ wo ni ẹ ń sí? Èmi ni. Ṣeré bójúbójú lẹ wá ṣe ní ni. Ohun tí mò ń gbọ́ ń jòun bàbá Fadékẹ́. Èmi ni túkìní kú olójú jáde, túkìní kú olójú jáde. Bá mi, ẹ sọ bẹ́ẹ̀, ẹ sì ṣe bẹ́ẹ̀. Èmi nu. Bẹ́ẹ̀ la kọ́ ní ṣe báyìí o. Ọ̀kadì. Mo fẹ́ sí i. Kínú? Àwọn jọ́jú sì wà dà. Ṣé a gbọ́dọ̀ bójú kẹ́bọ̀? Bẹ́ẹ̀ mi. Kàn ní bẹ́ẹ̀ dúró. Ẹ sì á fẹ́ bọ̀ lẹ́yìn jọ́jú ìsìn lọ, ó ti fẹ́ bọ̀ ní jọ́jú ìsìn lọ. Ta ni ó mú mi ní wínà ní ìsìn? Sábíà! Sábíà, bẹ́ẹ̀ mi, ẹ máa ń ba plan.